Merhaba, lezzet tutkunları. Ben Fulya ve sizi Arıkovanı Store'un dünyasına davet ediyorum. Burada doğallığın ve el emeğinin bir araya geldiği tamamen katkısız ev yapımı reçellerimiz ve özel peynirlerimizle tanışacaksınız. Her bir ürünümüz taptaze meyveler ve özenle seçilmiş malzemelerle hazırlanıyor. Böylece sofralarınıza hem sağlık hem de eşsiz lezzet katıyor. Reçellerimiz doğal tatları ve zengin aromalarıyla bağışıklığınızı güçlendirirken, peynirlerimiz damak zevkinize hitap ediyor ve geleneksel üretim teknikleriyle öne çıkıyor.